Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua tus yom, xws li hnub no kuj rov qab los muaj ib zaj neeg rau piav rau peb sawv daws saib kev lom zem lawm thiab yom. Xws li kuj tau ntev kawg nkaus lawm tsis tau los ntsib nej thiab piav neeg rau nej sawv daws saib kev lom zem thiab yom. Yog li ntawd hnub no kuj muaj zaj neeg ntawm no los piav rau peb sawv daws saib kev lom zem yom. Xws li nws kuj yog ib zaj neeg uas zoo saib thiab lom zem kawg nkaus li yom. Yog li ntawd peb sawv daws kuj sib coj mus saib tau. Nyob rau lub sij hawm thaum haiv neeg Askiv tau tuaj kav nyob rau sab teb chaws India, nyob rau txhua tus neeg India yuav tsum nyob qab tswj hwm ntawm haiv neeg Askiv. Tas li ntawd xwb los haiv neeg Askiv lawv kuj tseem muaj txoj kev sau nqi yam hnyav kawg nkaus rau haiv neeg India ntawm no. Yog hais tias haiv neeg India yuav muaj thiab tsis muaj los lawv yeej tsis khe kiag li. Xws li nyob rau tej lub xyoo yog tias ntuj ntuj tsis pab los yog dej nag tsis txaus ces lawv cov qoob loo yeej tsis zoo kiag li. Neeg Askiv lawv kuj tuaj muab sau nqi mus tas lawm, leej twg tsis muab them ces yuav tsum raug tua li ntawm no. Yog li ntawd lawm cov neeg India lawv kuj muaj txoj kev tsis txaus siab nrog cov neeg Askiv ntawm no. Yog li ntawd thiaj tau tsim ib kob tsov rog muaj txoj kev sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus li. Tiam sis nyob rau txoj kev sib ntaus sib tua ntawm no, nyob rau ntawm haiv neeg India lawv kuj tsis yog ib co neeg uas dog dig kiag li, tab sis mas lawv kuj yog ib co neeg uas tsis muaj riam phom zoo li cov haiv neeg Askiv. Yog li ntawd cov neeg Askiv lawv kuj muaj cov riam phom uas zoo kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd nyob rau txoj kev sib ntaus sib tua zaum no haiv neeg India lawv kuj tsis muaj peev xwm yeej tau haiv neeg Askiv. Sij hawm kuj dhau los tau ntau xyoo tom qab lawm, nyob rau hmo no muaj ib tug poj niam nws tab tom yug me nyuam. Nyob rau lub sij hawm thaum nws yug tau tus me nyuam tawm los tus me nyuam kuj tau tas sim neej lawm. Xws li nyob rau hmo no ntuj kuj los nag loj kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas xob nthe rau tus me nyuam nram qab xeev tau los lawm. Yog li ntawd cov tib neeg uas txawj saib yaig lawv thiaj li tau xav lawm hais tias tus me nyuam ntawm no yuav tsum yog ib tug me nyuam tseem ceeb. Yog li ntawd lawv txhua tus thiaj tau muab tus me nyuam ntawm no tis lub npe hu hais tias Xeem Has Li Tij. Rau lub sij hawm thaum Xeem Has Li Tij nws loj tuaj nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus li. Xws li nws kuj yog ib tug phaj ej nyob rau zaj neeg no yom. Yog li ntawd kuv kuj thov muab nws ua phaj ej no yom. Xws li nyob rau txhua txhua hmo thaum lub hli nra phaj ej nws kuj tau mus hlawv ib co cub tawg. Ntawm no yog ib txoj kev cai nyob rau ntawm haiv neeg India. Rau hmo lub hli nra los yog hmo 15 no lawv kuj tau thov kom lub ntuj los nag txhua zaus, rau lawv tej qoob loo thiaj zoo. Yog li ntawd lawv kuj txaus siab rau phaj ej kawg nkaus li. Rau muaj ib hnub phaj ej nws kuj tau tawm mus ncig ua si, thiaj li tau mus pom haiv neeg Askiv tab tom tsim txom lawv haiv neeg India ntawm no, yog tias muab txhua tus dab caj dab kom tuag. Nws thiaj li los nug nws txiv, nws txiv thiaj li hais rau nws hais tias neeg uas tuag ntawd twb vim yog lawv tsis muab nyiaj them se rau cov neeg Askiv. Yog li ntawd lawv thiaj raug lub txim dab caj dab tuag. Phaj ej thiaj li tau hais rau phaj ej txiv tias txoj kev zoo li no nws tsis ncaj ncees rau peb lub teb chaws lawm. Yog li ntawd puas muaj hauv kev rau peb lawm? Nyob rau hnub tom qab phaj ej txiv thiaj tau coj phaj ej mus rau ntawm lub vaj loog hauj sam. Xws li tus xib hwb nyob ntawm lub vaj loog no nws kuj yog ib tug xib hwb uas paub txog txoj kev ua tsov rog nyob rau ntau ntau xyoo dhau los. Yog li ntawd nws thiaj li kam lawv qhia txog txoj kev sib ntaus sib tua thiaj tuaj ntsuj rau phaj ej. Nyob rau lub sij hawm thaum phaj ej nws loj tiav neeg lawm, nws kuj yog ib tug tsis nroog uas nyob rau ib lub nroog. Xws li cov niam txiv pej xeem nyob rau lub nroog no lawv kuj muaj yam tsis tsawg kiag li. Nyob rau hnub no lawv kuj rov qab muaj ib txoj kev teev hawm. Yog li ntawd cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm no lawv tab tom npaj lawv cov khoom uas yuav tuaj teev hawm yam ntau kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm no phaj ej nws kuj tau hnov tej yam uas txawv txav kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no kuj tau muaj ib co nyuj uas coob kawg nkaus los tsoo lawv lub nroog ntawm no. Nyuj ntawm no kuj tau los muab tej niam txiv pej xeem caum nrau thiab nrau lawv tej khoom vaj khoom tsev ua rau puas ntsoog tas li. Yog li ntawd lub sij hawm no phaj ej nws thiaj tau tua rab hneev nti mus rau ntawm cov paj hluav taws. Yog li ntawd kuj ua rau cov nyuj ntawm no ntshai thiab khiav tawm ntawm lub nroog no mus lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no phaj ej lawv thiaj tau los tshawb nrhiav paub tau lawm hais tias neeg uas tsim teeb meem thiab tso cov nyuj no los lawv kuj lub npe hu tias Raju. Xws li nws kuj yog ib tug tswv nroog uas nyob rau ib lub nroog thiab. Yog li ntawd txhua tus neeg lawv thiaj li kom Raju nws thov txim. Tiam sis nyob rau ntawm Raju nws kuj tsis hais lo lus thov txim, nws kuj tuaj yeem yuav txiav nws lub caj dab txhawm rau qhov tsis kam hais lo lus thov txim. Nyob rau lub sij hawm ntawd phaj ej thiaj tau hais rau txhua tus hais tias txawm nws tsis kam thov txim los tso nws txoj sia mus vim peb yog ib haiv neeg xwb. Yog li ntawd zaum no lawv kuj tau tso Raju nws dim dawb dawb yam uas tsis nws them ib yam dab tsi rau cov niam txiv pej xeem nyob ntawm no kiag li. Yog li ntawd nyob rau hmo no phaj ej lawv kuj rov qab npaj ua txoj kev cai hawm ntawm no mus ntxiv. Nyob rau lub sij hawm thaum tsaus ntuj no kuj muaj ib tug poj niam los ua yeeb yam uas yog ua tau zoo nkauj kawg nkaus li, phaj ej lawv kuj qhuas kawg nkaus li. Tus ntawm no nws kuj yog nees ej yom. Yog li ntawd phaj ej nws kuj tau mus nrog nees ej tham qhia tias phaj ej nws nyiam nees ej heev li. Yog li ntawd phaj ej nws kuj tau muaj ib txoj saw rau nees ej txawm rau txoj kev hlub qhia tias phaj ej nws nyiam nees ej kawg nkaus li. Xws li nyob rau hmo no nws kuj tau muaj lub tsev kub hnyiab, yog li ntawd phaj ej nws thiaj tau dhia mus pab. Nyob rau lub sij hawm thaum kawg phaj ej nws kuj muaj peev xwm mus pab tau cov neeg nyob rau lub tsev no tas los lawm. Yog li ntawd phaj ej thiaj tau nug cov neeg nyob rau lub tsev no hais tias teeb meem yog li cas tiag. Nyob rau ntawm cov neeg nyob rau lub tsev no lawv kuj tau qhia mus ntxiv hais tias twb vim yog haiv neeg Askiv lawv tuaj sau nqi lawv tsis muaj nyiaj them rau haiv neeg Askiv, yog li ntawd haiv neeg Askiv thiaj tau muab lawv lub tsev ntawm no hlawv. Li ntawd xwb haiv neeg Askiv kuj tau muab tej qoob loo uas lawv ua tau los nqa mus tas lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv qhia li no tas rau phaj ej, phaj ej nws kuj npau taws kawg nkaus li. Yog li ntawd phaj ej thiaj tau mus ntsib tus neeg uas sau nqi rau cov neeg Askiv, kuj tau hais rau tus neeg ua hauj lwm rau Askiv ntawm no hais tias txij no mus peb yuav tsis them se rau haiv neeg Askiv ntxiv lawm. Yog li ntawd koj mus qhia rau haiv neeg Askiv paub li ntawd. Qhov ntawd tus neeg ua hauj lwm rau Askiv thiaj tau nqa cov teeb meem no los qhia rau tus thawj coj nyob rau ntawm haiv neeg Askiv ntawm no hais tias txij no mus lawv tsis them se rau nej ntxiv lawm. Xws li Askiv tus thawj coj ntawm no nws kuj lub npe hu tias Khos Khes. Thaum Khos Khes nws hnov tej teeb meem no tas kuj ua rau nws npau taws kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj tau mus hais rau nws tus thawj tub rog muaj lub npe hu tias Ntsees Xav kom nws mus saib xyuas txhua tus neeg uas tsis kam them se, thiab kom lawv kav tsij mus ntawm phaj ej lub nroog mus saib xyuas phaj ej lawv ua ntej thaum lawv yuav muaj zog tshaj no. Nyob rau lub sij hawm thaum lawv mus txog ntawm lub zos ze ntawm phaj ej lawv lub nroog, li Ntsees Xav nws kuj tau nyiam thaj av ntawm no kawg nkaus li, yog ntawd nws thiaj tau kom tus tswv av ntawm no muab rau nws. Tab sis mas tus tswv av ntawm no kuj tau tawm los thov Ntsees Xav hais tias peb kuj tsis muaj av ua noj li lawm. Yog li ntawd thaum Ntsees Xav nws tso thaj av ntawm no rau tus neeg yawg laus ntawm no txawm rau qhov thiaj yuav muaj qoob loo los them se rau haiv neeg Askiv. Nyob rau lub sij hawm ntawd Ntsees Xav nws kuj hais tias ua li los tau kawg, tab sis koj yuav tsum sib tw ib yam dab tsi nrog kuv. Yog li ntawd los koj yuav tsum sib tw dhia nrog kuv tus neeg ntawm no. Yog tias koj yeej nws ces kuv mam li tso thaj av ntawm no rau koj, ho yog tias koj swb ces ntawm no nws yuav yog kuv li lawm. Rau lub sij hawm no Ntsees Xav nws thiaj tau kom tus yawg laus sib tw dhia nrog tus neeg ntawm no. Nyob rau ntawm tus yawg laus nws laus nws lub zog yeej tsis luaj tus neeg ntawm no kiag li. Tiam sis nws kuj ntshai tias cov nws thaj av yuav poob mus rau haiv neeg Askiv, nws thiaj dhia tag nrho nws lub zog. Lub sij hawm no nws kuj ntog rau av, nws kuj tsis muaj zog sawv los lawm. Lub sij hawm no phaj ej nws kuj tau tuaj ncaj thaj chaw ntawm no. Yog li ntawd phaj ej nws thiaj tau nqa ib qho dej rau tus yawg laus ntawm no haus. Nyob rau lub sij hawm no Ntsees Xav nws kuj tau xaj kom nws cov neeg mus saib xyuas phaj ej, tiam sis cov tub rog tseem pes tsawg leej no kuj tsis txaus phaj ej saib xyuas kiag li. Nyob rau lub sij hawm tab tom muaj txoj kev sib ntaus no phaj ej nws kuj tau hais ntxiv mus rau Ntsees Xav hais tias yog vim li cas dej av yog peb li, tej xyoob ntoo noj tsuag yog peb li, yog li ntawd tej qoob loo peb tsim tau los kuj yog peb li, yog vim li cas nej tseem tuaj muab sau nqi mus tas lawm thiab? Yog li ntawd lawm tej no peb tsis tsim nyog yuav them rau nej kiag li. Nyob rau ntawm phaj ej cov lus kuj ua rau cov niam txiv pej xeem ntawm no lawv txaus siab kawg nkaus li. Nyob rau ntawm Ntsees Xav nws kuj tsis muaj peev xwm yuav muab rab phom ntawm no tua phaj ej kiag li. Tsis no tsuas tshuav nkawd ob leeg lawm xwb, tias nws tua phaj ej tuag cov niam txiv pej xeem ntawm no yuav tsis tseg nkawd kiag li. Yog li ntawd thaum kawg Ntsees Xav nws kuj tau ntsia tus neeg no khiav rov qab mus lawm. Rau hnub no haiv neeg India lawv tab tom muaj ib rooj tshoob, yog li ntawd haiv neeg Askiv lawv tab tom siv lub sij hawm no muab haiv neeg India lawv tej zaub tej mov los yog tej khoom nqa tas mus lawm. Yog li ntawd txawm cov neeg India ntawm no yuav txhos caug thov haiv neeg Askiv ntawm no npaum li cas los lawv yeej tsis kam kiag li. Rau ntawd Jensen nws thiaj tau hais rau lawv txhua tus hais tias, rau ntawm nej txhua tus tsis tas txhos caug thov kuv los tau. Thiab Jensen nws kuj tau hais ntxiv rau lawv hais tias, yuav kom kuv tsis tuaj sau nqi ntawm nej lub rooj tshoob no lawm mas. Rau ntawd lawv txhua tus nkauj nyab tshiab yuav tsum coj tuaj rau Jensen pw ua ntej tso. Yog li ntawd Jensen mas nws thiaj li tsis tuaj sau nqi ntxiv lawm. Tom qab ntawd cov tub rog Askiv lawv kuj tau muab cov khoom noj no thauj tas mus lawm. Rau lub sij hawm ntawd kuj tau muaj ib tug me nyuam yaus nws dhia mus tsuab ib qho khoom noj, ntawd kuj raug cov tub rog Askiv no ncaws ib ncaws taw ua rau av. Rau tom qab ntawd cov neeg India lawv kuj tau los tsuab lawv cov khoom noj ib leeg zuj zus. Yog li ntawd ib co niam txiv pej xeem ntawm no thiaj raug cov neeg Askiv no muab tua thiab hlawv. Tas li ntawd xwb lawv kuj tseem muab dai caj dab yuav tuag yam coob kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm thaum Phaj Ej nws pom tej teeb meem puas ntsoog uas zoo li no kuj ua rau Phaj Ej nws npau taws kawg nkaus li. Phaj Ej nws thiaj tau tshaj tawm rau cov niam txiv pej xeem uas nyob rau ntawm lub nroog no txhua tus hais tias nej cia li mus tom lub vaj loog, yog haiv neeg Askiv nyob xws li kuv yuav mus nrog lawv sib ntaus sib tua nyob rau tod lawm. Yog li ntawd thov caw nej txhua leej txhua tus mus rau tom Jensen nws lub vaj loog rau mus saib txoj kev sib ntaus sib tua zaum no. Yog li ntawd tom qab ntawd haiv neeg India lawv thiaj tau mus puv nkaus ntawm vaj loog yog nyob rau ntawm haiv neeg Askiv lawv lub vaj loog ntawm no. Nyob rau ntawm haiv neeg India mas lawv sawv coob kawg nkaus ua phiaj daws nyob rau saum tej xwb. Qab ntawd Jensen nws thiaj qw nrov nrov tias yog lawv tuaj dab tsi. Ces nyob rau tib lub sij hawm ntawd Phaj Ej nws thiaj tau tawm ntawm ib sab ntug vaj loog los. Phaj Ej nws kuj tau caij ib tug nees los ntaj los txiav cov tub rog Askiv ntawm no lawv caj dab. Tas li ntawd xwb Phaj Ej nws kuj muab txoj kev sib ntaus no cov tub rog Askiv ntawm no yam muaj ceem kawg nkaus li. Thaum kawg Phaj Ej nws kuj tau los ntaus no Jensen, rau ntawm Jensen nws kuj tso siab rau nws cov tub tsuj kawg nkaus li. Nyob rau thaum kawg nws kuj raug Phaj Ej muab ntaus npau rau hauv av. Thaum Jensen nws paub tias nws yuav tsis yeej lawm yog li ntawd nws thiaj tau khiav. Phaj Ej nws kuj caum qab tas zog, Jensen nws kuj tau dhia los rau hauv dej, Phaj Ej nws kuj tau lawv qab rau hauv dej, nws kuj rho ntaj txiav Jensen lub caj dab ntawm no. Ces thaum cov niam txiv pej xeem pom Jensen nws lub taub hau tawm los, lawv kuj raug cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm no lawv txaus siab kawg nkaus li. Rau tom qab ntawd Phaj Ej nws kuj tau xa Jensen lub taub hau mus rau cov neeg. Lub sij hawm thaum tus thawj uas yog Kho Khe nws tau pom Jensen nws lub taub hau rau nws npau taws thiab ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd lub sij hawm no nws thiaj tau kom ib tsoom tub rog Askiv lawv rau tus kav tsij npaj riam phom yuav npaj mus tua Phaj Ej lawv lub nroog tam sim no lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no ib tsoom tub rog Askiv lawv kuj tau npaj lawv cov riam phom uas yam heev kawg nkaus li rau qhov yuav mus tom Phaj Ej lawv lub nroog. Nyob rau ntawm Phaj Ej nws kuj rov qab mus coj cov zaub mov noj ntau kawg nkaus nyob rau tom lub vaj loog uas Jensen nyob coj los faib rau cov niam txiv pej xeem ntawm no. Tas li ntawd xwb Phaj Ej nws kuj tau hu tag nrho rau 11 tug tswv nroog nyob rau ntawm txhua txhua lub nroog sib tham kom lawv muab txoj kev sib koom tes zaum no txhawm rau qhov mus tiv thaiv haiv neeg Askiv, rau qhov kom lawv koom tes los ua txoj kev tsov rog zaum no seb lawv puas yeej haiv neeg Askiv. Nyob rau ntawm ib co tswv nroog lawv kuj ntshai thiab lawv kuj tau los hais tias Phaj Ej cia li rov qab mus thov txim rau haiv neeg Askiv, rau qhov cov niam txiv pej xeem lawv thiaj tsis raug kev puas ntsoog, vim hais tias haiv neeg India yeej tsis muaj peev xwm yuav yeej haiv neeg Askiv daws tau kiag li. Li ntawd lawv cov lus no kuj ua rau Phaj Ej nws npau taws kawg nkaus li. Ua li cas txhua tus tseem tsis muaj txoj kev sib pab tseem yuav kom Phaj Ej rov qab mus thov txim rau cov neeg Askiv thiab? Txawm hais tias txoj kev tsov rog zaum no yuav tsis muaj leej twg pab los Phaj Ej mas ib leeg yog tus tiv thaiv. Saib ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, xws li zaj ntawm no nws kuj yog ib zaj ntev kawg nkaus li yom. Yog li ntawd kuv kuj thov muab txiav ua ob ntu yom, ntu ib ces nws kuj los txog txij no lawm yom. Kuj tseem tshuav ib ntu yog muab txoj kev sib ntaus sib tua nrog cov neeg Askiv yam muaj ceem kawg nkaus li yom. Yog li ntawd peb mam sib cog saib mus rau zaj ob tom ntej no seb Phaj Ej nws yuav muaj peev xwm nrog cov tub rog Askiv sib tua zoo li cas yom. Yog li ntawd thov nej tsoom phooj ywg sawv daws txhob hnov qab pab nias like rau kuv thiab pab tiv tam rau kuv, rau qhov peb mam sib ntsib rau zaj ob sai sai tom ntej no yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau, nyob zoo nej sawv daws, peb txhua tus mam li sib ntsib rau zaj ob tom ntej no yom.